Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wema. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza.
hajui siku tutalala mavumbini, tusifanye maisha yetu ya Ukristo na ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa, peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji
waliofiriwa, peke yao hawawezi. Wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha. Kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe.
majumba makuu, walipo malaika mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee, anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee, anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni,
ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Musafara na bokobo munene na bokobe kwa sandukengia, abantu nabo bakoragera buya batinde kwa na masikani ekerekenene naki obamate bore na Yesu kore moyo rose bamate na Yesu bobuya kore moyo rose bamate na Yesu bobuya. Musafara na bokobo munene na bokobe kwa sandukengia, abantu nabo bakoragera buya batinde kwa na masikani ekerekenene naki obamate bore na Yesu kore moyo rose bamate na Yesu bobuya Chimeso cha ombosa, amani na chisembe cha ombosa, mawagima Yesu tayo, mabona wagima bosa, tuchaya abamino, eze twensi na maeditore, eroya edeseye, ebeniko bigo etana edesira, kirogo na chimeso cha ombosa, amani na ombosa, mawagima Yesu tayo, mabona wagima bosa. Tona botogo kumanya buya goetera se bikorubia obisiko na bobo sakabuya watareganya buya oro mororo kanisa tori komocha ekere kanande naki obo mate wa bore na Yesu kera ensa te magogo chobonene kera ensa te magogo Tona botogo kumanya buya goetera se bikorubia obisiko na bobo sakabuya watareganya buya oro mororo kanisa tori komo obo mate wa bore na kera ensa te magogo chobonene
chisembi cha omosa Mogima Yesu tayo Obono mogima mosa Chaya omabino Ezi twensi na maeditore Eroya egeseye Ebeni komigo etana egesira Irobo na chimeso cha omosa Amani na chisembi cha omosa Mogima Yesu tayo Obono mogima mosa Chaya omabino Ezi twensi na maeditore Eroya egeseye Ebeni komigo etana egesira Irobo na chimeso cha omosa Amani na chisembi cha omosa Mogima Yesu tayo Obono mogima mosa Chaya omabino Ezi twensi na maeditore Eroya egeseye Ebeni komigo etana egesira Irobo na chimeso cha omosa Amani na chisembi cha omosa Mogima Yesu tayo Obono mogima mosa Chire ase ense ya gira ni tukuni gotokorera mono omonene ni gotoko saba totinye amariga amakweri abuchire ase ense ya gira ni tukuni gotokorera mono omonene ni gotoko saba totinye amariga tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera talo Tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tabe Abamito abamategero n'abamino Bamboye songo chare abatinya mariga Natogende amonere asomo chomuya Asama kweri ataberinde Abamito abamategero n'abamino Bamboye songo chare abatinya mariga Natogende amonere asomo chomuya Asama kweri ataberinde Tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera talo Tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tabe Tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera talo Tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera talo Tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera talo Tobeno gosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tabe
Intwe twensigo ikatokwe obugima bwitu nigo bule owenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore intwe twensigo ikatokwe obugima bwitu nigo bule owenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde ekiagera mangana eritangani aikire goeta nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde kama kweli ekero agochicha nigo akoiraba mito tutabararerinde aigo isayerio bono esase otairoke aigo isayerio bono esase otairoke nigo nonero kama kweli ekero agochicha nigo akoiraba
pamito tutabararerine aigo isayaribo isayase otayairoke aigo isayaribo isayase otayairoke omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omo ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi Amakweri tawadia mabera Niga gocha incherene yofi Atigaba na chintakana Atigaba boraka Totebi kyo bagete Amakweri iro opavere Totebi kyo bagete Amakweri iro opavere Amakweri tawadia mabera Niga gocha incherene yofi Atigaba na chintakana Atigaba boraka Totebi kyo bagete Amakweri iro opavere Totebi kyo bagete Amakweri iro opavere omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi omonene otoremie ekera torensaye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amaransi Love
semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri toumerane torenogo semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri toumerane semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri toumerane torenogo semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri toumerane torenogo semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri toumerane torenogo semeria maemambieye montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri toumerane Ninakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. karibu kuliko dunia, kukukumbuka
kalitamu kupita kuiva. Nusu haijatangazwa ya upendo, haijatangazwa damu. Kweli wanifurahisha, nusu haijatangazwa upendo wako. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe, ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa, nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Amakweria yana maganga, amakweria yana maro. Aira bancho baito chenjera ao nanya para basiria magma abande basira barase chinyumba chao abande bakwera sama boko ya banektari ito chaniwa na makweria ya kesarache nasiwe ito chaniwa na makweria ya kesarache nasiwe remereria abamito ito chaniwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina varia mozi barareta se yeso pamoke tawe memere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito ito chaniwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina varia mozi barareta se yeso pamoke tawe memere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe. Rakiaba minto abatua tigaire tore moyo tiga toro se chinchira cheito na torare tora somo tenere tu kore kowa kiwa toba kena Oh, rakiaba minto abatua tigaire tore moyo tiga toro se chinchira cheito na torare tora somo neneri tu kore kowa kiwa toba kena bacheru. Remereria abamito ito chaniwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina varia mozi barareta se yeso pamoke tawe memere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito ito chaniwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina varia mozi barareta se yeso pamoke tawe memere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito ito
ase oyorarire emangeyo kuboke wango chere mwango ina Maria bosi barareta se yeso baboke Tawe mebere yogo takwa Abakwere ya tuchanire abuwe Abaminto remererio Abaminto Itachandiwa ase oyorarire emangeyo kuboke wango chere mwango ina Maria bosi barareta se yeso baboke Tawe mebere yogo takwa Abakwere ya tuchanire abuwe Remererio Abaminto Itachandiwa ase oyorarire emangeyo kuboke wango chere wango ina Maria bosi barareta se yeso baboke Tawe mebere yogo takwa Abakwere ya tuchanire abuwe Remererio Abaminto Itachandiwa ase oyorarire Kiwango chere wango ina Maria bosi barareta se yeso baboke Tawe mebere yogo takwa Abakwere ya tuchanire abuwe Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu.
tujifunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote tufahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote tufahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote tufahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote tufahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, ulitupenda sana, tulikupenda sana. Aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda
Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa. Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia. Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume, twaomba neema na fadhili shuke, ufariji waliofiriwa. Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia, wala wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi
tutaonana tena. Siitafuti mali wala chuoni mwa ufalme ni abidi limeandikwaje, jina la limeandikwaje. Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini moyo zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe. Jina langu limeandikwaje? Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika, mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee, anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee, anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana.
waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Musafara na wakobo munene na wakobe kwa sanduke ngia, abantu nabo bakoragera buya batinde kwa na masikani ekereke nene naki obo matebo bore na Yesu kore moyo rosebo matebo na Yesu obo buya kore moyo rosebo matebo na Yesu obo buya. Musafara na wakobo munene na wakobe kwa sanduke ngia, abantu nabo bakoragera buya batinde kwa na masikani ekereke nene naki obo matebo bore na Yesu kore moyo rosebo matebo na Yesu obo buya kore moyo rosebo matebo na Yesu obo buya. Chaya ababino Ezeye twezi na maetitore Kairoya eleseye Emeniko niko etana elesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yesa tayo Obono bogima bosa Chaya ababino Ezeye twezi na maetitore Chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yesa tayo Obono bogima bosa. Abantu nabo togo kumanya buya goetera se bikorubya obisiko nabo basakabuya watareganya buya oromororo kanisa tori komocha ekereke nene obo mate na Yesu kera insa te mago
chimeso cha ombosa amalinda chisembi cha ombosa omogima Yesu tayo omogima bosa chaya omabino ezitwensi na maetitore amalinda chisembi cha ombosa omogima Yesu tayo chimeso cha ombosa amalinda chisembi cha ombosa omogima Yesu tayo Chire ase ense yegatira lichuko nigoto korera mono omonene nigoto kugosaba totinye amariga amakweri abuchire ase ense yegatira lichuko nigoto korera mono omonene nigoto kugosaba totinye amariga tobe nugo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera talo tobe nugo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera tabe Abamategero n'abamino bamboye sangwa chare abatinya mariga natogende amonere asoma chomu ya asama kweri ataberinde abamito abamategero n'abamino bamboye sangwa chare abatinya mariga natogende amonere asoma chomu ya asama kweri ataberinde tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera tabe tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe amenyegoro asamakwera tabe Sigo ikatokwe obugima bwetu nigo bure owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire nego etera ase ogopa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawate kobuwa ase tore
kwe obugima bwaitu nigo buri owenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire orende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri nawatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde Chando yenseye, toye tige enseye. Ekiagera mangana eritangani, aikire goeta he. Nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde gatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokibwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia bitabe orinde chicha nigo akoira bamito tutabararerinde aigo isayarya bwana kwesase otairoke aigo isayarya bwana kwesase otairoke nigo ngonairo kama kweli ekero ago chicha nigo akoira bamito tutabararerinde aigo isayarya bwana kwesase otairoke aigo isayarya bwana kwesase otairoke omonene otoremie ekero torensaye ekiagera tomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera tomanyete aye naye omobui bw'amaransi omonene otoremie ekero torensaye ekiagera tomanyete aye naye omobui bw'amaransi ekiagera tomanyete aye naye omobui bw'amaransi
gocha inchere yo fi atigawa na cinta kana atigaba oraka devi kyo magete ama pare iro opavire devi kyo magete ama pare iro opavire ama queri tamati amavera niga gocha inchere yo fi atigaba na cinta kana atigaba boraka no devi kyo magete ama pare iro opavire no devi kyo magete ama pare iro opavire amonene otorumye ekera torensaye ekagera tomanyete aye omabui wa marasi ekagera tomanyete aye omabui wa marasi amonene otorumye ekera torensaye ekagera tomanyete aye omabui wa marasi ekagera tomanyete aye omabui wa marasi amonene otorumye ekera torensaye ekagera tomanyete aye omabui wa marasi ekagera tomanyete aye omabui wa marasi amonene otorumye ekera torensaye ekagera tomanyete aye omabui wa marasi ekagera tomanyete aye omabui wa marasi amonene otorumye ekera torensaye ekagera tomanyete aye omabui wa marasi ekagera tomanyete aye omabui wa marasi amonene otorumye ekera torensaye ekagera tomanyete aye omabui wa marasi ekagera tomanyete aye omabui wa marasi
kichinge toreno semeria maembambie yembontororane embambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane toreno semeria maembambie yembontororane embambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane toreno semeria maembambie yembontororane embambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane toreno semeria maembambie yembontororane embambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane Ninakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Jua hukaribu kuliko dunia, kukumbuka ni tamu kupita kuiba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Kweli wanifurahisha na nitafurahi pasipo upendo wako, naona huzuni. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa nawe
haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu utakasa, nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu utakasa. Amakweria yana maganga, amakweria yana maro. Aira banchoba itwajao, abane bakwera samaboko y'abanyaktari, itwechanibwa. Itwechanibwa, namakweria yana ziriwe. Barareta se yeso pamoke, tawe memere yo gotakwa, amakwera ya tuchanire abuwe. Tigaire tore moyo, tiga toro se chinchira cheito. Natorare, tora somo nenere, tu kore kawa kiwa towa kena bacha. Oh, gakiaba mito abatwa tigaire tore moyo, tiga toro se chinchira cheito. Natorare, tora somo nenere, tu kore kawa kiwa towa kena bacha. Abamito, itachaniwa, ase oyorarire, emangeyo kuboke wango chere wango ina, haria bosi barareta se yeso pamoke, tawe memere yo gotakwa, amakwera ya tuchanire abuwe. Abamito, itachaniwa, ase oyorarire, emangeyo kuboke wango chere wango ina, haria bosi barareta se yeso pamoke, tawe memere yo gotakwa, amakwera ya tuchanire abuwe. Abamito, itachaniwa, ase oyorarire, emangeyo kuboke wango chere wango ina, haria bosi barareta se yeso pamoke, tawe memere yo gotakwa, amakwera ya tuchanire abuwe. Abamito, itachaniwa, ase oyorarire, emangeyo kuboki wango chere wango ina, haria bosi barareta se yeso pamoke, tawe memere yo gotakwa, amakwera ya tuchanire abuwe. Abamito, itachaniwa, ase oyorarire, emangeyo kuboki wango chere wango ina, haria bosi barareta se yeso pamoke, tawe memere yo gotakwa, amakwera ya tuchanire abuwe. Abamito, itachaniwa, ase oyorarire, emangeyo kuboki wango chere wango ina, haria bosi barareta se yeso pamoke, tawe memere yo gotakwa, amakwera ya tuchanire abuwe.
kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu dunia inatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza. Bwana tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza.
sifanyi yafaa maisha yetu ya Ukristo, bora ya kesho tuyajui, tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa, peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa,
yao hawawezi. Wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Nikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje. Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha. Kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe ilivyo theluji. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje. Mji mzuri sana wa majumba makuu
walipo malaika mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee, anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee, anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni,
tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni. Tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni. Tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Musafara naboko bumunene, naboko bekwa sandukengia, abantu nabo bakoragera buyago tinde kwa namasikani. Ekerekenene naki, obo matebo gore na Yesu, gore moyo rosebo matebo na Yesu, obo buya. Gore moyo rosebo matebo na Yesu, obo buya. Musafara naboko bumunene, naboko bekwa agera buyago tinde kwa namasikani. Ekereko kore moyo rosebo matebo na Yesu, kore moyo rosebo matebo na Yesu, obo buya. Tuchaya oba bino ezeye twezi na maetitore, kairorera egeseye ebyoniko bigoitana egesiro. Kirogo na chimeso cha ombosa, amali na chisembi cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obo no bogima bosa. Tuchaya oba bino ezeye twezi na maetitore, kairorera egeseye kirogo na chimeso cha ombosa, amali na chisembi cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obo no bogima bosa. Amali na chisembi cha ombosa. Obogima Yesu ombosa, obogima Yesu tayo ombosa, obogima Yesu tayo. Chabare bakote mabakiwe, itukero ama kweli na wewe, utobe no kero ama kweli na wewe, utobe no gosembere wana bakote. Kikobuwa asetore kote, kikobuwa asetore. Digo ikatokwe, obogima bwetoni gobore owenge mono. Amatuko aito asgobore owenge mono, amatuko aito ase enseye nigo abarire. Korende goetera ase ogopo kwa Yesu, nakoboka akayabuwa
Tonya vitabe orinde Nonya tokorera Tigare ase chindera Doirwe ase Toremi ekera torensaye Ekagera tomanyete Aye naye omabui wa maganasi Omonene otoremie Ekera torensaye Ekera tomanyete Aye naye omabui wa maganasi Ekagera tomanyete Aye Ekagera tomanyete Aye naye omabui wa maganasi Aye omabui wa maganasi Semeria ma emambie montororane emambiengi ya Yesu kagocha kwa heri tumerane torendo semeria ma emambie montororane Soka gocha kwa heri tumerane Semeria ma emambie montororane emambiengi ya Yesu kagocha kwa heri tumerane torendo semeria ma emambie montororane Soka gocha kwa heri tumerane torendo semeria ma emambie montororane emambiengi ya Yesu kagocha kwa
torane mambiengi ya Yesu kagocha kwa heri tumerane. Ninakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Jua hukaribu kuliko dunia, kukumbuka ni tamu kupita kuiba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Wanifurahisha na nitafurahi pasipo upendo wako, naona huzuni. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe, ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Amakweli
yana maganga amakweria yana maro aira banchoba ito chinjera ao nanyapara basiria mama abande basira barase chinyumba chao abande bakwera samaboko y'abanyaktari itwechanigwa n'amakweria ya Gesarache nasiriwe itwechanigwa n'amakweria ya Gesarache nasiriwe remerera abamito itwechanigwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso baboke tawe memere yogota kwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itwechanigwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso baboke tawe memere yogota kwa amakwere ya tuchanire abuwe chinjira chaito na torare somonene ritukolyo koboki watoboke na bacheru remerera abamito itwechanigwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso baboke tawe memere yogota kwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itwechanigwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso baboke amakwere ya tuchanire abuwe remerera ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere waria bozi barareta se yeso baboke tawe memere yogota kwa amakwere ya tuchanire abuwe abamito remerera abamito itwechanigwa ase tuchanire abuwe remerera Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye maisha yetu ya Ukristo wala kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku za
maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho tuyajui, tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, Bwana tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho tuyajui, tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho tuyajui, tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye kwanza. Pamoja tulikula, twashindwa kuvumilia, na sasa hai jambo la kawaida. Igeni twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, hali mayatima moyoni, ulitupenda sana, tulikupenda. Wanasononeka, lakini ile siku Yesu Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa. Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue,
machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa. Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue, kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima wali wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka. Lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje? Jina langu uko kitabuni mbinguni, limeandikwaje?
machozi yatosha, kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe. Ilivyo theluji limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje? Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika, mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje? Atakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchagua watamwona. Sisi Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye hai atakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchagua watamwona. Sisi Kristo atupaye tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Kaburi lote wafu wanapolala Yesu kuongolewa, tena waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie
zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatenga tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatenga tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatenga tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatenga tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Musafara na wako munene, na wako wekasa nukendia, abantu nabo bakoragera buya watinde kwa na masikani, ekerekenene nakiri oba matebo gore na Yesu, gore moyo rose wa matebo na Yesu babo buya, gore moyo rose wa matebo na Yesu babo buya. Musafara na wako munene, na wako wekasa nukengia, abantu nabo bakoragera buya watinde kwa na masikani, ekerekenene nakiri oba matebo gore na Yesu, gore moyo rose wa matebo na Yesu babo buya, gore moyo rose wa matebo na Yesu babo buya. Chaya ababino, ezeye twese na baetitore, kaeroya eleseye, ebyoniko bigoetana edeyesira, kirogo na chimeso cha ombosa, amali na chisembi cha ombosa, obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. Chaya ababino, ezeye twese na baetitore, chimeso cha ombosa, amali na chisembi cha ombosa, obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. Asoko mwakira Isaya biamono abaminto natorera lituko lijima amacha itekire tigatwakire Nyasaye biamono asenge jatora atwe kabia
bona sengejo yembura mwaro riri obandiri buya naitu twataka to mokwani ribaga ekero ngorangeria Morisia Ronson achicha tokorero gosaba kwa bene toreto mokwani bwechinsa chinke erinda rulingana ria Nyasaye gwakira Nyasaye mbuya mono ono Morisia Ronson ngaikwali Morisi we kanisa ya Nyabinyinyi asomo nginago shiriki onyete ya Francis bia mona sengejo Nyasaye tokonyire twagende safari ngia twachire buya Nyasaye tokonyire twaikire ekero twaikire ngejeteria Nyasaye rigotobigwo obo toere rutiga borungu ekero Morisi agosaba abambinto yo korera tigaire ngora Nyasaye tokoreira maya Nyasaye orendire mongina baba paka matuka ya moire tiganto nyaro Morisi atusabere korwa rato nyaro mukwani bwiri tuko asengejo yoko mosasima asege kage keti dai kai kombiga bia maro Morisi tigato Morisi dikono gado sabe to sabe o machenu tata Nyasaye muya yori gormono na yoro buya gronense na meta bororo ora to edichinga kichinkong dadi Nyasaye o bugata buchira sense makweli abuchira manuera matindi mane to asabi chingu chiano mane kwa astoe oto kitere kola to ikira matuka makongu oba semeringa ngochore ya kabea sense je koya bana bao aba gwene goso asinkeria mutimuko kana kare monene to abike samokao asinke umbongi robere kurara oyo mdagnes monene nkaya to abike samokao onekanira abantu baye abane kuyomia sama kweli ayaika obane minora rebia que samo como nene yo cuando go para acá no pia man wa konya ba mi to ba che no mo be bia ba ikrenka mane de to akone na bia mono one ka dura gene me be to go ma america ma cheno o kama cheno otra e tu asabida así de ya eso Cristo motorio y todo amen bia mono bali bara ba chokoro ntingo go taga muliro na nyongo ba chokoro bali abanga wanapitia Itukelo amakweli nabuwe Tamenye goro asama kwela talo Tobe nogo semere wana ekero yesara Chebare bakote mabakiwe Itukelo amakweli nabuwe Tamenye goro asama kwela tabe Me
bintu tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye goro asamakwera tala tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye goro asamakwera tala tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye goro asamakwera tala tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye goro asamakwera tala. Sigo ikatokwe obugima bwetu nigo bule owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire orendego etera ase ogopo kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri kawake kobuwa ase tore sigo ikatokwe obugima bwetu nigo bule owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire orendego etera ase ogopo kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri nawate kobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Chando yenseye toye tige enseye ekiagera mangana eritangani aikire goeta he nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia
kweri ubururu no kwehumya bitabe orinde. Kama kweli ekero agochicha nigo akoira bamito tutabararerine aigo isayaryo bono esase otairoke aigo isayaryo bono esase otairoke nigo nonairo kama kweli ekero agochicha nigo akoira bamito tutabararerine aigo isayaryo bono esase otairoke aigo isayaryo bono esase otairoke omonene otoremye ekero torensaye ekiagera tomanyete aye naye omobui bw'amagasi ekiagera tomanyete aye naye omobui bw'amagasi omonene nabona ariko leto umulisi okwena tosabere erinde umukwani atite oyo chikweli ndarwali kana lya Nyasaye biyamono saba toleka murache save omanene Nyasaye oligoro bagwa kiringambu yamona abatole moyo enyangi musombo Agnesi negenderete chingakie chiga ikirenka yaye asesere yo mwelio yenka gaiga twasabire mukwani kwakalingana lya oli enkoro elio mungine genete mono orali ramona liralio enjuka do kwigera bono chinga kiechi toko Nyasaye twialigania sobunda ugocha oni to korara turara begeni utwasaba amakasita ya Yesu Kristo yo maneno itu amen. Mbiyamono pastor legocha pastor nabekeire omokonyi pastor mumanyi esenge chatarengane ntwabegete omokonyi oye ekora ntwamaete nabiranyarekane kunyorukobe koso gotaikerana kobe bono twabegete mokwani mongina Esther asenge joyeringana ase marogobeye bono nabonko mwaregani tomoeri konderi atoire samariko ase chidaika chinke biyamono biyamono karibu tusabe mwanjwa Kristo Yesu wakira neri biyamono kirage kwa twanjere twaikire nkaga oba kuna ndo kwa bonene kyara na kwa weneire libero lya ekero lya cha sitore abatore moyo lidokonye twesi asetara Yesu Kristo romotoria adokora ne Nyasaye ito biyamono atwanjere twachira nabali barasomo kutano bakwoga abatwara kubaburi kamuranje moide gidai kachinga mono ekiagera bono kupana tore na igoro ora yao otware oko ngore na mono iga nebire tore abarumi 12 14 na 15 nabego kutangaza mangane kabirenga muneyo
Egitabu kende ni gitabu kia umurandi sana ibere ifungo bine. Gero teba ng'abantu abangaini ebakoba ase enyomba ya matanga lakini abantu abariri barikobo igaba mwakire Moses nigumona asokorera omong'ino oyo twaretira obwatiri omugakoye bwango mono bantu abangaini igabakoba ase enyomba ya matanga ngolaye bunora igoro mongaini mono oisraman nero gokwana mang'anayo egitabu giokoiranĩrĩra 30 ikomera kianda igekare gotebanga nyasaye oito atoire obogima na amakweri bono naye chorekerekia n'obogima otorete gose na amakweri aba nonye orarire barongo minto n'amachorete Kristo Yesu bono nonye otimokire at the end nyasaye oito namobokie amanya korasa kumubeka korengana muno kora kwaye kwarenge naye chora ochoro kurukuya ruka yateba ng'abantu bakire nonye nasa matanga and us bantu bakire torioko nyakwana kwana mwana kabwati mochoko abange abagotongaina abange bagotongaina ngana matanga bacha lakini bakwate ebinto byabo yatokwaneke ochera igotogocha toche korera oyonyarira kubugotimoka toremanie twasentwe abantu banyasaye bakaba murana mwezi bakaba chokoro egatabu kyomubaro ngebwataringana kegokwana isanemo 24-25 omonene abaseseni mono omonene abarende omonene abarorera amabira omonene abaomorembe aleluya ngimotari gotebera amina tago twarenda mwamugaki omonene aseseni abana bomochi oyo bonsi abamura abaiseke abachokoro na bonsi na bakabamura omonene abaseseni yamenya goteba nandi ng'omonene ababere andosi konyonye mwagoseire tamam musabeye alisio omonene ababere musabe nyasaye ababere kwamuka musabe nyasaye ababere rusubera musabe nyasaye ababere asegero kene mwachiete maminta nokogani kwomong'ina ekegero into muna abantu nabakonya twagosire utamanyeti gose kwagosire abana ba nyasaye nyasaye oito atokonye muroberi oyo ekero oragenderera obotuko obogima goika mambia yesu aimokera rigugoro rioka omong'ina oyo atokonyire amang'ana amange inga yaki omong'ina oyo okoruku barongo ekero tobwate amang'ana iga togakeri totagete korwa asare omong'ina oyo tosemiri obosemi obonge omong'ina oyo naende buna ararire iga bwate endende abutari mong'iti mong'ina oyo orarira nonya nekero konyekeranse gesieri kiaya ekero ogocha ekiagotang'ana goteba egunendagerera iga abang'ina ba nyasaye natwensi abutura tiga totebi nyasaye oito ase twachire mamikero okogani kwaye atwabire mono moseseni gumwensi ase okong'a ribaga nagotegerera ase ring'ana eri ase etara Yesu Kristo oyo omotoria nyasaye oito mbuya mono twebeire ring'ana riao ase kidaika chinka mono twakoboririe omonene otwabere ase twakogoseire koreng'ana nokomenya ngoita ase obogima bwa nyasaye abana benkeyo nabaretire ase obosi bwao bechandeire baibori abana bono bataiyo abana batigaire omonene abwo ase Ezekiari noruta bakora enka twari gosaba omonene oborokererie buna bagwenete kora enke iga baibori batigire nyasaye oito abana baiseko bakonya mono na bakabamura na abatokoro bonsi ne kanisa yaito ya nyabinyinyi omonene ne kanisa chonsi kirese seseni ya magenche twachire tira soro omonene wano byabwa butura so botuko na ndo ikamambia ngero turomira na so mokutano na kugo saba wetera sedra Yesu Kristo yoro motoria moseseni gwe byamono molisha byamono so bamaliba
Biyamono. Bono ni bageliga baada ya mokwani. Baada ya mokwani gona atakande ke Charles ne kwaya ya Nyabinyinyi asomo ngina kwa nyalo shiriki. Kwaya ya Nyabinyinyi SDA Church Choir. Please totara leta Zakaria lete abageni bacu ababiri batatu. Biyamono. Nyabinyinyi Church Choir gokora manana yeyo kanisa. Please very fast. Weka bwanga bali mororo na abana kwaya ntuono asingije batero bomo bali abana kwaya banya Nyabinyinyi asumo nginago shiki. Na abana bekeye baro bomo ngina Agnes. Ngina baba Agnes. Kwaya ili tuo takata alisiako na koweka igo. Biyamono. Please for 3 seconds to use talkback.
Biamano kwaya kogera ubuya bore nkeye igobora sengenje yobo Nyasaye bonge Nyasaye tulibaga litangani igona kya kogera twale korale te kwaya tokore korwe kanisa korwororo ngari koyo minto sakaria alete wageni wawili watatu bakwane nganemo tokore gobon biamano asengenje yoli bageli nanda abantu baminto abairi mwakire gaiga basani baito tokera ne nambi yamana sengenjo na sao twanchire twaikire buya tegerera nkurmo inabo asao twanchire na twachi alia bosongo na ande na sao twanchire twaikire nkabya twaikire omongi na mwaye kuna umupango olenge tukumira ni Nyasaye nambi yamano yamane saba gani bali baito mwakire ga we really appreciate you. Magani mwachire ga bairi baito mbali kisa chiko cha kutoera lakini tutagete kotema kabisa torole na ibageli mwali nyolire asengencho kati ya itoga iga eli ogindire kurmayagali eli ogindire alia so kuna wageni wako nasi na hao wageni wametoka mbali na ni marafiki na wengine hapa ni nyumbani. Seigo huyo minto clerk oyore clerk to the county assembly Kisii County huyo minto brother Jacob Onkeo oyole soba kurunya nyabiole edete na ko dikuru nyabiole no are na intwe gaiga na basani ba yembali ba chire kuna bara kurbo songo esengencho yokorara kwa mongina ikobono tora mweli bageli nera rwa ngora yaye kuna gansobo na ande ya scam in his capacity une clerk to the county assembly Kisii County yo minto Jacob na bogocha elindo rwe ngora yao na ndole ntaba gani mwange komo. Thank you so much for coming, we appreciate you. Yeah man, my brother. Iga nika erieta buna moiwa nkoro kwa Jacob Onkeo walitu yagera kwa mogocha imanyikani erieta lyenu najina abakwani ndi asemara mubayabona nonye turasama be ase family abairi n'abasani yoko teba pole asama lyetangoro kutoma sialisa kurwa ase kenyoro bya kenyenya nonde gukora ase county assembly njengoro lyo mukrake byemono byabona seribaga pora so kurara kumongena nencha samarita kwa Alfred Kwaro kurari bonchari ngokora ase county assembly twakobo mukrake. Poleni kwa familia. Kwa majina ni Tom Ubonyo na waombea faraja kwa kulala kwa mama. Asante. Asante. Nkanya biore na mwata na Zakari omuchioyo toko ba pole asomo na Agnes Barongo familia na basani kana nyerenka nkanya biore to someta na abana bo muchioyo skuru yamo ari Nairobi aomeleni na omwana oyometa muchioyo no musani ona nande twakarete gasikoma na no tomenyeta komo ingo kenga na bunare tera pole nande twacha buna abasani omwaka oyo nande ndochenga omutinyo kabere twacheta atokwera na lie family nga pole mogane kora mereria kama makweri na bare nande tubasabere buya nasaba konye munginanya are koeniwa na maskani bunanya ancheta abantu
ntogotwara mange tigamba ira narorire abantu barosire bwana Sakari tingo kwari kondo liao Biamono Clark mwenye hii gari ameacha hasa ukienda huko utapata pengine KBF 151. Kama wewe ni mwenye hiyo gari uende utoe hazards because battery itaisha. Wakati unataka kuondoka utapata utashindwa kuondoka. Na wale wageni wetu mmefika, tunasema asante na tena asante sana. Nimesikia ripoti ya kwamba mugaka nale ga utagete gotsoka na ndita gocha kutoka mambiaga ngaji mugaka ulia enda Mekenya ngayale na tumoro bauti gocha anga arwe ngora yaye bono iga ikiagera mugaka ulita atana kagana mugaka tata Mekenya oyure kolera gochese mongno yoraire na banaroranga tigarwe ngora yaye na iguna ta gocha kutoka sengenja matanga abuchire tata karibu Biamono karibu Biamono asoko ngari baga na njende rekora yana Agnes Barongo omoji oyo onyakora omwana onenaro asuo mulokolo kunyata wana arure pode nene asabana bane na bachukuru bane asogo sirerwa no mwanju okorera yane Agnes Marieta ne onkolo kwa Steven Soni okemwa oyo Mekenye korubogirango ari nyabigene sukuru kono nabona aganetie nyore libagaiga kogera mambitingo toka asijisaba ukitaikonyarikana aikiera naro atigange ndu musabara ndushie kodeyane mochari mwikinka yaye na inche morere ekora mambitingo cha kutoka one kinda sabe kedie ekenene nkiringa Nyasaye olio itore iguru mono omunyega winyangi ane kolera yana Agnes tata nkomusaba ayurende munatwaso irenteyega otukobogima paka mami naenda ayurende mpaka kolera yana nigwa samasikani ebyeba konesike era niretatu itore iguru Biamono soko nyore ali bageri wanorende ntomanye tenyense ntumwanya bantu ngotura baeti bune baibenke nwe ototebya yotowe tabwango buna limiria mambya gose buna litatuli asao eto obuya bwaye mbuli koera ine sababu aroje ekero omotanga ni orio itata mwasaretie tukatama guchiare mono asinya sao ito akatoma mwana wa Kristo agatokwera asogotoirania asinya sao ito agatoirania naenda akeruo monyene asogotowori kurumeye bibe nonde bwensyo yomwegenire narara buna korera yana Agnes ararire oyo Nyasaye ragotebanga igati mogete aganyeri tukurege turere ya Nyasaye boyo mobo yokobokiwa moichorio Yesa gotebia sabo aborokiwa yengana chiko baroseria ase to komoja oyo mwegenire koyoswa ye kingo sabaye kenene ngeringa ki aminto onye turai urera Krista soeme yao moigorere kinga kieji tari yao no manyeteri tuko goseta gikayesa kwira ni buruti boya sense kitomanyete nduna mwanya bantu igorera Krista so ya senkoro yao mulinere mwamenyenere otoreka tigo kobora asobogima bwao Biamono aseri bageri
ayamake tigang'iriri bagasosaba nkole asa itatu itule iguru diamana seke ukiobogima diamana senge inchuri tata na ndutura abana bao diamana senge inchu watu ira watu ekimo chari asekora yana renge na sao ito nende watu ira ribu ya watu ikiria senka yaye iba konesi ko tige ira nere botambe tatu itule iguru kono litu kuri nyangi ya nya sao ito tuakube kiro munyakirogo ekarolira ere buya iba konesi ketigara asuri konya abana baje familia yatigire mayega yonsi nasao ito kobwa mononyo ndoro utarakomanya tigakomanye nasao ito unangines nerale ngo mwenu asure na twezi tobeke umbeke mukiokonyera ekero kwende boti bwa sense nasai bwa mabira nyole yo tuleke umbeke mutuko wanyerete tokoro toteme kati ya maleto endenka usimoka akosa wete twasawe na kwigena kwete ya Kristo yoro mabodi ito amen biamana siribaga biamana tata biamana sana ntake tukukolera mokoyo ne John Onyando John ne ako hawa ametoka ako wapi John naonekana ametoka mmesikia ondeli yako kwa sababu ondeli kama ondeli hayuko Patrick yako okoyone Patrick where are you one nambe ikwanyirire njugo chorole that's your number now naende kero gwachire orente kole semuchia onye chirororo kitenene naye biamono makoyo thank you yama soko maribaga simo ya rero tiga tumwake nyasambi biamono abero ko raemero birie korwa titkolire baba ararite pawe kirero twarure mochari na ntwaikira so jinoko bate via pole sana ndali mangenda achenkwane pole sana mwana baba okolire gasi yere anana morojo kini y'abantu mu kiyoyo morojo abantu bakira rero nabalenga abange aya namasikani amanene na no ko kinga nabarenge taya se community so ase community yengima pole sana kiga ili etalia nyasaye digandere ko bakwa na mwe ure ne chise mwana mwalenga mwale gocha rende gocha ili eta ingendo mwana ko asomo kiyoyo iyi yanyu amete kuruga oyo sirire baba biamono naje tiangire libageri gako batebya mwachire kwa pole aba minto ngo batenga pole sana so gosirio mongina baba tiatare merani bakemeroberia ya elire saurieri bagati ambate bilitario kanjere tansaburu no tarankoroko oibo mugande asenke yegambwate Jennifer naike na bakwani werebia nyasa koro wanja ko aye baborale te wanja kwa koleke nja samarieta na alipati nyanja nkandi ukindo ongo chioyo gombwate choice abanji banyasa mbiomole wairire nainche nkoro kwenok amboga ombwa toyo koro kumere sengencho keronkolige ni chinsechi chabeire chingiya byamana na cyaso kombekera na aliganyire libuli sana asengencho chinse chagendire
nande mipange ndi nerororo egendete gokorekana gonda irani rikonderie somulisia erinde atokorie atotebi kige kubwati kurbono abageni bande mbiamone sengenjo mwacha naende twagokire nainwe sengenjo yoko tubwate sikurwa mangana ya bete paka bono iga naande mambi naritu kabisa togochigokore nyangi yo mungina twabaina nina mbiamone takoera nyasaye bia kaba ina nina mbiamono sengenjo yogo yabwaino naande sengenjo yoko tena naintwe esingatie chichobo kendo mbiamona abantu baminto mwaremereiri ase kurmambi mwatoganyete tweikirega na ino abaina nina mbiamono naende genderera kubuta ekiagera mwatereri buri ekiagera igani nkamole naende esekia nchungo gojo esekia ngaiba naenda gojo ntoke na kimogo esekia njora kidogo so bono nakinateberanga James mulisia bono togendi na program ende eyogokora muroberi bori tukoli alero. Thank you. Ngosaba nare lakini pastor ikire Pastor Herbert bono ka chiro musombo nyasaye igongo mwali bagana sukensemo Pastor Herbert ogembo oromo sani wenke tigamo ali baga nani nabakwanira mbiyamole oyo Pastor Herbert ogembo o pastor rio Kendo district ona nabona igubwango ibango moina bwenke narara matukanga bera etire na ibwa kora use enkarara ake gochera mani ona raka korenture haro tiganje na nchengu itinesi mambia bantu bako babangi ona family ngo batepole matukonya sae to mongina aelije nabanga na igo bona tigatuancherane nalio bogima boragenderera onye nto gwancherana ni ntuto ko mubwati I've seen cases yomo family member go sira oyondo sinyu gwancherana nero irama tukama komo bwati one se kuna tororo gendo oyo mino ga asirire ancherana nga yabeire bona tigo bogima bogenderera no yondo ogotinde ko yondo bogima na oboko gendera igo pakeke goli kiere na ndie kende giachi oisimbia mono na otoramo oikenyangi omongina ya eli bono tigango tosabe omonene na ndo mwancho motongi bwense na igoro twakobakire na okobonene twachire nkeye korupora osogosira ko mongina bwenkeye oyorerire nkeye agareire yatwalira abantu abanga abachokoro twasabire Kristo remi abana baina abachokoro n'abasani n'abairi abakira ko bakirori ng'omongina otimokire korwa sogosi bwense bono twasabire nyangi yawe nyera goika kerera ere buya tigo gwancha ko okorekane bono na goika kare twasabira yos wetera serie tere Yesu Kristo yoro mobori eto amen diamon aliye hai anakuja upesi sana kile jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona Yesu Kristo atupae tumaini kubwa mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana diamon msia so kongali ba mulisia manje tingo kuana mangana mangi ikiagara tole mudio yevirero igaya nara ba make ende que tanga ni ngo akera na mbiyamano mwesipi abamunga ja singenjo yoko mongina baba maskani ya maelio abairi bali munacha bakari ase twa mugajete na de tuacha buya na chigari yange chinyinge mana enko ba kera nambu yamano
nonya resources mwatumia nandi Nyasaye achimente abairi bande bali mwacha oininkaiga mwensi ngo bakere ngambi ya mano emero liomongina enare kugania bemia ekiagera mongina baba yalengo muaroro tabuata mangana ndonsi igo kamuranche Antonio rasagasagende anyene ndagera onyero tigatwari maraigo anyena sugo timoka tuhatimoka maraigo abari banje tekora gosaria na inu gosari biyaigo egere omanyego bw'omong'ina ob'omuya ase igo timbwati amange enkubagera na mbuya mono naende mbuya mono nkagerete ng'a bageni baito nomo gotigara moikaransete iga erinde torore gose amache naro mbuya mono goikera iga nabo tokobairana mbuya mono buna esekia teba basani n'abairi bari mwabegete koba komubuko mugasirenka bari mwatochiesie safari chigari mwabeka maguta mbuya mono yasaba konye naende buna atebire nabo mogokire abairi baito 10 mubangu buya litukoliere buya nagoikari tukolia mambi tikatobaganiria maya ko ara pasta nasa bokora bono beka matera bono tukorire nyangiri lituko mbuya mono waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, tuonane nao. Haleluya, haleluya, wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana.